Tervist, minu nimi on Sirle Blumberg ja siis või minul on õigemini võimalus teile rääkida välisriigi tööle minemise tegelikult nendest ohtudest rohkem, kuigi pealkiri on suht positiivse tooniga. Ja nendest ohtudest ma saan rääkida läbi sellise näite, nimelt MTÜ Living for Tomorrow on olemas nõustamisliin, mida teenust me pakume aastast 2004. See tähendab siis seda, et meile saate helistada kas näiteks siis, kui te plaanite välisriiki tööle minna, või te olete juba töö leidnud ja meie mitte ei paku tööd, vaid me saame konsulteerida teid selles osas näiteks, kas sellel firmal, kui näiteks tegemist on vahendusfirmaga või rendifirmaga, on olemas siin Eestis litsents. Litsentsi loomulikult saate ka kontrollida ise, ma pärast hiljem näitan teile neid kodulehekülje aadresseid, aga siin on väike vahe, kui meie seda teeme. Nimelt selle pika aja jooksul, mille me oleme selle teemavaldkonnaga töötanud, on meie käest nagu läbi jooksnud ka väga palju juhtumeid, ka pettusjuhtumeid, kus tegelikult võib-olla firmal, kes pakub vahendusteenust või renditööjõuteenust, tegelikult näiteks võtab vahendustasu või leping, mida ta pakub, ei pakugi tegelikult teile garantiid, et te leiate töö, vaid on puhtalt informatsioonileping. Nendest juhtumitest ma hiljem natukene teile räägin lähemalt. See teenus on kõigile tasuta, me saame nõustada eesti, vene, inglise keeles, lisaks ka tegelikult Ukraina, poola keeles ja soome keeles, mis tähendab seda, et me saame ka nendes keeltes lepingut kontrollida. Ülejäänud keeled kahjuks neid me ei valda ja kui te näiteks saate enda kätte lepingu, mis on saksa keeles, siis tuleb teil endal leida kas mingisugune võimalus ümber tõlkida ja siis me näiteks saate meie juristi käest seda abi paluda, et teile selgitakse lepingu sisu. Helistada saab meile kella 10, kella 6 ja kui on soov, siis ka tegelikult kontakteeruda meiega läbi e-maili. Me vastame, meie tööpõhimõte on selline, et tegelikult kui inimene ikkagi helistab, siis ta peaks oma vastuse saama praktiliselt kohe, võimalikult kiiresti. Kui on tegemist nüüd lepinguga või kui on tegemist sellise firmaga, kes on meile natuke tundmatu, siis võtab natukene aega, et kontrollida firmat, tema tausta ja kui on tegemist lepinguga, siis maksimum võib lepinguga aega minna heal juhul 1 päev. Et kui see kõne laekub hommikul, siis õhtuks me praktiliselt suudame anda vastuse selle lepingu kohta. Et kuivõrd kindel see leping on või mis seal on puudu või mis seal oleks vaja nagu juurde näiteks kirjutada. Need konsultatsioonid on anonüümselt konfidentsiaalsed, et ei pea oma nime meile ütlema, et see kõik toimub sellises usalduslikus noodis. Veel kord rõhutan, et jah, meil on üpris palju informatsiooni käes selle kohta, et meil on jah, nende töövahendajate ja tööjõurendifirmade kohta, aga kahjuks või isegi õnneks me kedagi soovitada ei saa. Välja arvatud, me saame soovitada teile Eurose võrgustikku, sest nemad teevad täpselt sama, ehk siis kontrollivad ikkagi niivõrd, kui palju on see võimalus firma tausta. Ja me ka omavahel väga palju jagame informatsiooni. Veel üks tähelepanek, me ei tee koostööd ühegi vahendusfirmaga, mõnedes vahendusfirmade kodulehekülgedel te võite, me oleme ka ise peale sattunud, et kasutatakse näiteks meie nime, meie logo, mainides, et nad teevad meiega koostööd, aga see ei vasta tegelikult tõele. Et hoiduge sellistest asjadest või kontrollige see informatsioon enne kindlasti üle. Miks te siis võiksite meile helistada konkreetsemalt? Võib-olla kõige kasulikum teile, ütleme tööotsijale, on loomulikult see informatsioon, et te saate kontrollida pakutavat lepingut
mis iganes leping see on siis informatsiooniga seotud leping, vahendusleping, töövõtuleping, tööleping. Saate kontrollida seda lepingut pöördudes meie poole ja meie jurist vaatab selle üle. Ma veel kord rõhutan, et see on tasuta teenus. Meil on olemas üpris hea andmebaas ka seadusandlustes teistes riikides, kuidas ühes või teises riigis saab asuda tööle, missugused on seal eeskirjad, reeglid. Loomulikult see kõik informatsioon on tegelikult olemas üpriski hästi kättesaadav internetis, näiteks kui te kasutate internetti. Aga ma arvan, et teinekord on ka oluline, kui mingid asjad teile nagu lahti selgitatakse, aga mõned seadused kuskil või kas või tööle asumise seadused on näiteks muutunud või muutumas, et ka siis sellega me oleme kursused ja saate meiega seda kõike veel küsida. Nüüd võib-olla nendest näidetest. Need näited me oleme toonud või ma olen toonud siia selleks, et te saaksite võib-olla nendest juhtumitest ise hoiduda või kui te olete kokku puutud või juba tunnetate, et selline skeem hakkab ka teie puhul toimima, siis te oleksite ettevaatlikud. Kuidas siis selline kõige lihtsam petmise skeem toimub? Kõigepealt töövahenduse või tööjõurendi firmal puudub üldse litsents. Ta tohib vahendada tööjõudu. Selline litsentsi olemasolu on Eestis kohustuslik. Seda litsentsi, nagu te näete, on võimalik kontrollida sellelt koduleheküljelt. See tähendab seda, et kui te lähete vahendusfirmasse või tööjõurendifirmasse kohale, näiteks kontorisse, siis peaks olema nähtaval see litsents. Võite vabalt selle litsentsi numbri üles kirjutada ja kodus siis näiteks olles see litsentsi number kirjutada lahtrisse, tahate selle kodulehekülje ja kas teil siis tuleb see firma välja sealt või ei tule. Kui see firma tuleb sealt sellest lahtrist välja, siis kindlasti vaadake, mis on sinna kirjutatud. Kui sinna ei ole kirjutatud, et omab töövahenduse litsentsi, siis see firma tööd vahendada ei tohi. Või kui tal puudub ka märge, et tal on olemas tööjõu rendi vahendamiseks litsentsi, siis seda ta ka teha ei tohi. Me oleme kokku puutunud selliste huvitavate nähtustega, et koduleheküljed võivad firmadel olla väga head. Ja lausa selliste galeriide ja piltidega, kus inimesed tõesti töötavad kuskil välisriigis, naeratavad, on isegi seal elamiskohad näidatud ja näiteks samas sellel firmal puudub absoluutselt isegi Eestis äriregistris registreering. Et koduleht või kodulehekülje olemasolu ei tähenda seda, et firma tegutseb legaalselt või firma on korrektne. Sellised kriteeriumid kehtivad hoopis teiste asjade kohta ja nendest ma ka teile räägin. Töövahendusega tegelevad firmad võtavad kahjuks ka veel praegu, kuigi see seadus töövahenduse eest raha võtmise seadus on juba ammu meil Eestis eksisteerib, võtavad siiski raha. Nüüd lepingus ei kirjutata otseselt sellist sõna, et näiteks te maksite mingi summa töövahenduse eest. See summa võib olla makstud teil, ma ei tea, CV tõlkimine või elamiskoha broneerimine või ma ei tea, koopiate tegemise võib olla absoluutselt mingid X asjad. Nüüd küsige endal sellel hetkel, kui te sellist raha maksate, ükskõik kui suur või väike see summa ei ole. Et kui te näiteks saate seda asja ise teha, näiteks broneerida endale ise majutuse ja kui te näiteks loobute sellest teenusest, mida nad pakuvad, kas teile ka siis tööd vahendatakse või ei. Väga tihti sellelt kaasab see, et teile tööd ka ei vahendata. Mis tähendabki tegelikult seda, et teid pannakse nagu mingis mõttes sundolukorda. Et kui te ei telli neid ja neid teenuseid, siis te ei saa ka nii-öelda tööd. Ühesõnaga teiega ei võeta lihtsalt kontakti, võib-olla otseselt teile seda välja nii-öelda
ei öeldagi. Me oleme selliseid tšekke ja mille eest inimesed maksavad, on see siis 50 eurot, 100 eurot, mida inimene lihtsalt käib rahana välja, isegi ei ole mõelnud, et mida ta selle 50 euro eest näiteks sai lõppkokkuvõttes. Võidakse ka öelda, et näiteks teid siis pannakse Google firma andmebaasi. Küsige, kus see andmebaas asub? Me oleme näinud variante, et see andmebaas asub sellel firmal oma kontoris Excel failisüsteemis ja kogu lugu. Seda keegi ei näe, see on lihtsalt fiktiivne mingisugune nimesisestus ja kõik. Et teil ei ole sinna juurdepääsu, te ei näe, et kas teid kui töötajat või tööotsijat otsitakse. Teil ei ole mingit kontrolli ja teavet sellest, mille eest raha maksite. Nüüd juba sellised järgmised asjad, mis on ka, ütleme, lisaks soovitused teile. No reaalsus on loomulikult hoopis teine. Reaalsus on see, et tõenäoliselt ongi praegu lihtsam saada tööd, kui te lähete tööle ilma lepinguta. Ja teile makstakse kuidagi, no ma ei tea kuidas, lihtsalt makstakse kuidagi. Vahepeal makstakse, vahepeal ei maksta või kokkulepe on suuline. Ja teile võidakse ka öelda, et kehtivad ka suusõnalised lepingud. Nüüd, mida meie soovitame? Me soovitame seda, et vaadake, kui teil peaks ka juhtuma mingi probleem ikkagi tööandjaga, siis kuidas otseselt te tõestate suusõnalist lepingut, millest te kokku lepite? Kuidas? Näiteks teil on tekkinud väga keeruline probleem, te tahate pöörduda näiteks kas või mõne ametiasutuse poole, on see tööinspektsioon, on see mingi ministeerium, on see politsei, kuidas te tõestate oma suusõnalist lepingut, millest te kokku leppisite? Praktiliselt mitte kuidagi, et see on väga keeruline protsess, seega on teil õigus ikkagi küsida kirjalikku lepingut. Nüüd, et teil mitte väga segadust ajada, lepingud on erinevad. Püüan siis, kui teil nüüd kellelgi jääb midagi arusaamatuks, andke märku, ma püüan siis kuidagi lihtsamalt veel seletada või ümber midagi seletada. Kui te kasutate tööle minemiseks vahendusfirma teenust, siis ka selle firmaga tasub teil, mis on korrektne, tasub teil sõlmida töövahenduse leping. Töövahendaja tegelikult peaks selles lepingus ikkagi garanteerima teile, et ta leiab teile töö, sest et te olete teenuse saaja. See, et te selle teenuse eest ei maksa, ei tähenda, et see on kuidagi, et te tööd ei saa. Nüüd ma ei tea, kas kellelgi tekkis mõte, et aga kust nemad siis oma raha teenivad? Tekkis kellelgi selline mõte? Ja see on muide väga huvitav, et see küsimus tekib väga tihti inimestel, kes ise otsivad tööd. Süsteem on väga lihtne. Kuna nad tegelevad vahendusega ja nad vahendavad teid näiteks välisriiki tööle, siis on ju järelikult nõudlus sellelt välisriigis olevalt firmalt, kes ostabki nende käest teenust ja maksab tõenäoliselt selle eest. See ongi kogu selle asja loogika. Teie, kui maksate juurde või maksate peale või maksate lisaks ja arvate, et siis te saate ja garanteerite endale töö paremini, kui keegi teie eesseisa või järelseisab, see ei vasta tõele. Ükskõik kui palju te maksate. See ei garanteeri teile mitte midagi. Ehk siis me soovitame teenuse, mida te hakkate saama, sõlmida leping. Nüüd, kuidas see lepingu sõlmine väga tihti toimub? See toimub niimoodi, et töövahendaja, ma räägin muidugi nüüd nendest halbadest juhtumitest, ma ei räägi nendest seadust juhtumitest, kus kõik peaks käima tegelikult teistmoodi. Töövahendaja teile samal ajal räägib, kuidas on töötamine seal X riigis näiteks, kui palju te palka saate, kus te elama hakkate, samal ajal lükkab teile ette lepingu, mida inimene teeb, kui ta vaatab seda paberi, mida te kõige enne vaatab sellest paberist. Mõtleme, teil on vaja see asi nagu alla kirjutada koha peal. Mida te vaatate? Mis on teile oluline? Pealkiri, no leping on peale kirjutatud. Mida te veel vaatate? Mis on tumedam? Mis on tumedam? Esile tõstetud. Mis on esile tõstetud. Ja no ütleme, et esile tõstetud, kindlasti on oluline, et teie nimi on üks õigesti. Vaatate oma nime.
võib-olla vaatate ka, no mis on teil oluline, et te tahate minna raha teenima, eks ju. Väga tihti selles lepingus millegipärast kajastuks mingi summa. Aga vahendaja ei saa garanteerida teile seda palka tegelikult. Ta võib teile kirjutada sinna, et teie palk saab olema seal riigis töötades näiteks 8 kuni 15 eurot tunnis. Mis summast te endale arvutate siis välja palgan tegelikult mõttes? 8 eurot või 15 eurot? 15, eks ju, just. Vot, need on väga lihtsalt sellised, no ma ei oska öelda, kas need manipuleerimise viisid, aga mis tegelikult nagu tähelepanu inimesel natukene hajutavad. Me oleme näinud väga palju selliseid nii-öelda pabereid, mis on tegelikult sõlmitud ja inimene alla ka kirjutab informatsiooni andmine. Puhtalt, mitte vahendusfirma tegelikult ei ole selles lepingus garanteerinud absoluutselt teile töövahendust, vaid lihtsalt ta jagas teile infot. Inimene kirjutab alla, ootab tööd, ootab, et teda vahendatakse ja seda ei toimugi. Ta on maksnud mingi summa, 50 eurot, 100 eurot ja ootab ja jääbki ootama väga tihti. Ehk siis lugege kindlasti, mis teenust teile hakatakse osutama. On see informatsioon või on see tõesti, et teile vahendatakse tööd. Nüüd, kui teile vahendatakse tööd, siis selles lepingus peaks olema kirjas kindlasti see, et kuhu teid vahendatakse. Kui te ikka seal rääkisite omavahel, et te tahate Soome või tahtsite Rootsi, aga seal selles lepingus ei ole seda märgitud või mainitud, siis teid võidakse ükskõik põhimõtteliselt kuhu vahendada. Samamoodi firma. Kes on see firma, kes teid siis nagu seal tööle võtab? Firma nimi. Aadress. See peaks olema kõik selles vahenduslepingus kirjas, sest et tellimus on juba sealt poolt tehtud. Kui sellised asjad tegelikult lepingus kirjas ei ole, siis tõenäoliselt teid võidakse ka vahendada kuhu iganes, teile tehakse erinevaid pakkumisi ja teil tuleb reageerida väga kiiresti, kas teil need sobivad või mitte. No, me ei nimeta seda väga korrektseks asjaajamiseks. Kõik, mida teile lubatakse suusõnaliselt, lisaks sellele paberile, mida te alla kirjutate, võite praktiliselt ära unustada. Neid asju ei saa eksisteerima. No, nad ei ole garanteeritud mitte millega. Näiteks, kui lisaks teile räägitakse seal, no ma ei kujuta ette mingitest puhketundidest või päevarahadest või siis, kui seda ei ole kirjutatud kuskil paberile, siis teil hiljem on väga keeruline seda ka tõestada, et just nimelt seda teile lubati. Mida me näeme, see on nagu praktiliselt, ma võiksin öelda, no raudselt 85% teile töölepingut ei pakuta. Tööleping tuleb teil sõlmida teie tulevase tööandjaga, kes asub seal X riigis. Tööandja ei ole teile vahendaja, jätke see nagu endale meelde. Tööandja on otseselt see, kelle juures te seal töötate. Seal on veel mõned nüansid, et võib ka olla, et te olete kellegi juures nii-öelda renditööjõud. Seega nende lepingute erinevus on siiski oluline ja kui teil endal ei ole selliseid oskusi tavalistest lepingutest aru saada, siis võite julgelt pöörduda ja me teeme teile selgeks, mille alusel otseselt te töötate. Nüüd, kui vahendaja on lubanud teile tööd, isegi maininud firmat, kus te tööle asute ja te küsite, ma sooviksin enne, kui ma ära sõidan, näha töölepingut ja võimalusel, kui see mulle sobib, sellega siin Eestis allkirjastada. Selline õigus teil on 100%. Reaalsuses teile ilmselgelt seda väga tihti ei pakuta. Tavaliselt on nii, et te sõidate kohale, võib-olla isegi veel peate ootama mõned nädalad, kui saate seda töölepingu. Ja alles siis tutvute sellega, mis on teie kohustused ja õigused. Samas te juba töötate. See ei ole samuti väga korrektne asjade ajamine firmade poolt. Seega, kui te tahate, et teie tööleminek oleks turvaline ja teil oleks kindel, et mis teie palk ikkagi on, mis on teie töötunnid, mis on teie
puhkepäevad, siis need asjad peaksid olema kõik tehtud enne tööle asumist. Nüüd see kõik, mis ma teile räägin, on ideaal. Seda ideaali me kohtame väga harva. Üldjuhul on kõik teistmoodi, ja võib-olla teistmoodi sellepärast, et inimesed ei taipa ise küsida, ise nõuda. Ja me arvame, et kui me lähme juba välisriiki tööle, siis järelikult me oleme niikuinii võõrtööjõud, et meiega võibki teha ükskõik mida. Ei. Kui me ikkagi peame ennast Euroopa Liidu kodanikeks, meil on samasugused õigused. Jah, tööturu olukord on selline, et võib-olla inimene, kes küsib ja pärib vähem, saab tegelikult kiiremini töö kui teie, kes võib-olla uurite rohkem. Jah, paraku on ka selliseid näiteid ja mitte vähem. Ka selliseid asju oleme väga palju näinud, tööandjad välisriigis polegi tegelikult üldse olemas. Ehk te sõidate kohale, teid on vahendatud, jõuate sinna lennujaama või laevaga kuhugile või bussiga, teile öeldakse, et teil tuleb näiteks keegi vastu seal, jõuate kohale, kas ei olegi vastu tulnud inimest või teil tuleb lisaks maksta või saate teada, et sellist firmat lihtsalt ei olegi olemas. Sellepärast on kasulik see kõik eelnevalt kontrollida. Ja seda me ka ise teeme. Kui meil on olemas firma nimi välisriigis, siis väga paljud sellised andmebaasid, ja need on riiklikud andmebaasid, on avatud ja seal saab kontrollida, kas selline firma on olemas, kuhu ta on registreeritud, mis litsentsid tal on. Seda infot on kõik võimalik teha eelnevalt teil kätte saada. Nüüd sellised uuemad trendid võib-olla, mis võib-olla isegi ei ole enam nii uus, aga ikkagi me märkame seda päris palju. Vahendus- või rendifirmad soovivad ja isegi pakuvad sellist teenust, et inimene teeks ennast FIE-ks, ehk siis füüsilisest isikust ettevõtjaks. Kuivõrd kasulik see on teile või mis sellega kaasneb? Sellega kaasneb see, et kõik maksud tuleb teil ise tasuda. Ja kui teil tekib tööprobleeme, siis tegelikult teie puhul on praktiliselt, te võite vaidlustada neid momente ainult läbi kohtu. See tähendab seda, et igakuiselt te peate esitama aruandeid maksuametisse. Ühesõnaga, peate olema väga kursis ka sellise raamatupidamise oskustega. Kui te ei ole seda, siis tõenäoliselt võivad teil tekkida probleemid, sest palk, mis teil üle kantakse, millest te maksud ei maksa. Me märkame seda väga palju praegu Soome juhtumite puhul, kus inimesed on ennast FIE-deks võtnud, saanud palka rõõmsalt, aga poole aasta pärast laekub nendele Soome maksuametit kiri või Eesti maksuametit kiri. Ja meil on tihti inimestel selline komme, et nad ju ei reageeri, kui on lihtsalt mingi esimene kiri, aga kui juba tulevad trahvid ja tuleb hakata makse maksma, need maksud on kohutavalt suured, siis inimestel on muidugi väga suured probleemid. Ja seal enam tegelikult, kuidas aidata, need maksud tuleb ära maksta. Tegelikult talle maksti kogu töötasu, tema pidi sellest välja arutama kõik maksud. Seega ka palk, mis teile lepingusse muide kirjutatakse, lugege väga hoolikalt, kui palju läheb seal makse maha, mis on see puhas tulu, mida te ikkagi kätte saate lõppkokkuvõttes. Ja kes maksab teie eest maksud ja kus need maksud makstakse. Et see ei oleks teie jaoks ebaselge. Ka selle puhul, nendes küsimustes ka samuti võite meie poole pöörduda. Ehk siis, kui on olemas leping, et kus nüüd need maksude maksmed toimuvad Eestis, näiteks välisriigis, ja kes selle eest peab vastutama. Töötajaga väga tihti sõlmitakse niivõrd palju erinevaid lepinguid, et inimene juba ei teagi, kes on tema otsene tööandja. Iga lepingu peale on mingid erinevad nimed. Ehk siis enne kui te Google'ile annate oma allkirja, lugege, küsige. Kui muidugi te olete välisriigis, siis suhtlemine toimub võõrkeeles teie jaoks, kui teil on keel, millest ei saa aru. Loomulikult see on juba esimene takistus, et aru saada, mis on sisu, mis teid tahetakse. Jällegi, nagu ma teile ütlesin alguses juba, et on keeled, millest me saame aru ja suudame konsulteerida, ehk siis ärge kirjutage alla paberitele, millest te aru ei saa. Ka seda tehakse väga just rendifirmade puhul, et firma, kes välisriigis, te töötate välisriigis näiteks,
aga see firma maksab teie töötasu Eesti firmale. Ja Eesti firma näiteks maksab teile seda töötasu palju vähem, seda on väga palju, sellist skeemi. Et sellisel juhul näiteks ei saa öelda, et välisriigis olev firma on teid petnud, pigem teeb seda Eesti firma ja kõik need pretensioonid juba lähevad siin Tööinspektsioonile. Siis neid asju saab ajada siin Eestis. Ja maksudest ma juba natuke rääkisin, et mis on siis meie soovitused, neid soovitusi on väga vähe, sest et eks te vajate kõige lihtsamat, konkreetsemat juhist. Lugege kindlasti enne allkirjastamist leping läbi. Kui teid kiirustatakse, kui teil ei anta võimalust lugeda või isegi lepingut kaasa koju võtta, siis see on alarmeeriv toon. Miks teid kiirustatakse, miks te ei saa konsulteerida oma lepinguvastast. Püüdke ikkagi asi viia nii kaugele, et te saate allkirjastada töölepingut ka Eestis. Et te ikka täpselt teate, kuhu te lähete tööle, kes on teie otsene tööandja, kes on see isik, kes on see firma, kus on see töökoht, kus on see koht, otseselt, kus te hakkate töötama. Loomulikult keele küsimus, me ei saa ümber ega üle, kui te ikkagi ei mõista võõrkeelt üldse. Ja isegi me ise küsime inimese käest, et kui ta saab ingliskeelse lepinguga, ta ei saa sõna ingliskeelest aru, me võime talle tõlkida, aga lõppkokkuvõttes teie asute tööle. Teil on vaja teada seda keelt. Kui te saate tööülesandeid ja te ei saa nendest ülesannetest aru, siis on see ka tegelikult probleem. Keele küsimus on siin oluline ikkagi ka. Ja kui on nüüd juhtunud niimoodi teiega, et te olete eiranud kõiki neid eelnevaid jutte ja neid meie soovitusi, olete ikkagi isegi vahendusfirmale maksnud mingisuguste teenuste eest ja olete läinud ilma lepinguta ja nii edasi. Ja lõppkokkuvõttes te olete välisriigis ja teile te ei saa kätte oma töötasu või teie töötingimused on olnud viletsad ja nii edasi, siis ikkagi te võite meie poole pöörduda. Sest ega ühelgi inimesel ei ole õigus ekspluateerida teist inimest. Me näeme seda teemat niipidi. Ja ka ütleme, et manipuleerimise oskused on üpriski head ja kuna inimesed on hetkel väga haavatavas olukorras ja inimesed on pikalt paljud olnud töötud ja nad võtavadki kinni kõik võimalikest võimalustest, siis on arusaadav, et sellised asjad võivad inimestega juhtuda. Siin on meie number, e-maili aadress, meie laud infoga asub seal suures saalis ja kõik see informatsioon tegelikult, mis ma teile täna siin rääkisin, on olemas ka meil interneti koduleheküljel eesti, vene ja inglise keeles. Helistage meile, kirjutage meile ja turvalist töötamist välisriigis. Aitäh!